Judul Di Balik Senyum Kaipan Alasan. Bab 1. Pertemuan di tengah hujan. Hujan turun dengan derasnya sore itu. Seolah langit ikut bersedih melihat keramaian kota yang tak pernah tidur. Aku berlari mencari tempat berteduh di bawah atap sebuah halte bus. Baju dan rambutku sudah basah kuyup, tapi aku tak peduli. Di sana, aku melihatnya. Seorang pria berdiri mematung di sudut halte. Ia memakai jas hitam yang rapi, kemeja putih yang sedikit terbuka di kerah, dan sepasang mata yang tajam namun terlihat sangat lelah. Namanya Arsenio. Aku tahu siapa dia. Orang terkaya di kota ini, dingin, dan terkenal sangat kejam pada siapapun yang menentangnya. Tapi saat itu di bawah rintik hujan, ia terlihat seperti anak kecil yang tersesat. Maaf, ucapku pelan saat tak sengaja bahu kami bersentuhan. Ia menoleh. Tatapannya tajam menusuk, membuat jantungku berdegup kencang. Tapi ia tak memarahi. Ia hanya mengangguk singkat, lalu kembali menatap jalanan yang basah. Hari itu adalah awal dari segalanya. Awal dari kisah cinta yang seharusnya tidak pernah ada. Bab 2. Dunia yang berbeda. Namaku Nara, aku hanyalah gadis biasa. Bekerja sebagai desainer grafis di salah satu anak perusahaannya. Hidupku sederhana, penuh warna, dan bahagia dengan apa yang ada. Sedangkan Arsenio, dunianya kelabu, penuh dengan angka, kekuasaan, dan kesepian. Entah takdir apa yang mempertemukan kami. Entah bagaimana caranya. Pria yang tak pernah tersenyum itu mulai sering mencariku. Mulai dari memintaku lembur, memintaku membawakan dokumen, hingga mengajakku makan siang. Apa yang membuatmu selalu tersenyum, Nara? Tanyanya suatu hari di restoran mewah itu. Karena hidup itu indah, Tuan, bahkan saat hujan turun, ada pelangi yang menanti, jawabku polos. Ia terdiam, indah. Bagaimana bisa kau melihat keindahan di dunia yang sekejam ini? Karena aku memilih untuk melihatnya, Tuan. Sejak hari itu, aku melihat perubahan kecil pada dirinya. Senyum tipis mulai sering terukir di wajah tampannya. Dinginnya mulai mencair. Dan aku sadar, aku mulai jatuh cinta pada pria yang salah. Bab 3. Cinta yang dilarang. Kisah cinta kami berjalan dalam diam. Seperti matahari dan bulan. Kami berbeda dunia tapi tetap bisa bertemu di langit yang sama. Arsenio mengajariku apa itu rasa aman. Ia melindungiku dari segala hal yang menyakitiku. Sedangkan aku mengajarinya cara tertawa. Cara menikmati secangkir kopi. Dan cara mencintai seseorang dengan tulus. Jangan pernah tinggalkan aku, Nara, bisiknya suatu malam. Saat kami duduk di balkon, apartemennya melihat kota dari Keqingjiang. Aku tidak tahu apa yang akan kulakukan jika kau pergi. Aku tidak akan kemana-mana, aku di sini. Bersamamu, jawabku sambil memeluk tubuh kekarnya erat. Tapi kami berdua tahu, kebahagiaan ini tidak akan bertahan lama. Keluarga Arsenio tidak akan pernah menerima gadis miskin sepertiku. Mereka punya calon istri pilihan sendiri. Wanita dari kalangan ningrat yang bisa mengangkat derajat keluarga mereka. Bab 4. Badai datang. Kebenaran terungkap saat Ibu Arsenio datang menemuiku secara langsung. Tatapannya tajam dan penuh penghinaan. Kau pikir siapa dirimu? Seorang Nara yang miskin bisa menjadi Nyonya Arsenio. Jangan bermimpi. Hardik wanita parubaya itu. Aku mencintainya, Bu, dan dia juga mencintaiku. Jawabku berani meski tangan gemetar. Cinta, kau buta atau pura-pura bodoh? Pernikahan ini soal bisnis, soal kekuasaan, bukan soal perasaan murahan seperti itu. Ia melempar segepok uang ke wajahku. Ambil ini, dan hilang dari kehidupan anakku. Jika kau benar mencintainya, kau akan tahu apa yang harus dilakukan. Hancur sudah hatiku saat itu. Benar kata orang, cinta memang indah, tapi realita bisa sangat kejam. Bab 5. Luka yang tak terlihat. Aku mulai sakit-sakitan. Tekanan batin, rasa sedih, dan ketakutan membuat tubuhku lemah. Seringkali pusing menyerang, pandangan kabur, dan dada terasa sangat sesak. Dokter berkata padaku, aku punya masalah pada jantungku. Aku tidak punya banyak waktu. Berita itu seperti petir yang menyambar di siang bolong. Tapi anehnya, aku justru merasa tenang.
Jika Tuhan memang memisahkan kami, setidaknya aku tidak harus menanggung rasa malu karena ditolak oleh keluarganya. Alam yang akan memisahkan kita. Aku memutuskan untuk pergi tanpa pamit. Your smile still lights up every corner of my mind. Like the first time you held my hand and said you're mine. The wind carries your voice so soft and clear. Even though you're not here, it feels so near. They say time fades away every trace, but some feelings find a way to stay in place. Every beat of my heart calls out your name. Echoes that will never fade away. Echoes of the heart ring out through the dark. Memories we shared, they'll never fall apart. In every breath I take, in every dream I make, your love lives on in echoes of the heart. Echoes of the heart, like a song that won't depart. Through the years they'll keep on beating, strong and true. Echoes of my love for you. Watching raindrops fall on window panes above. Each one carries a memory of our love. The letters you wrote me tucked away with care still warm my soul when loneliness is in the air. Sometimes I close my eyes and feel you by my side, dancing with me under starry skies so wide. The world may change, seasons come and go, but your love in my heart will always grow. They say time fades away every trace, but some feelings find a way to stay in place. Every beat of my heart calls out your name. Echoes that will never fade away. Echoes of the heart ring out through the dark. Memories we shared, they'll never fall apart. In every breath I take, in every dream I make, your love lives on in echoes of the heart. Echoes of the heart, like a song that won't depart. Through the years they'll keep on beating, strong and true. Echoes of my love for you. These echoes aren't just memories in my mind. They're the love we built, one of a kind. No distance can break what we've become. Echoes of our hearts, forever as one. Echoes of